Ani khapangni tipara sarangno ang lamsuko ani channel ni bakhaktei imi ganno no khana gainai di bara samungno imo kono jaga niya sini kumuni ani sarai 3 বছর বয়স buko ang bono phurung hirokoi bora sammani se hingkai magic hingkai app bai kesang magic roi rokha oba haise imo kono jaga ni gania hingkai ani musung mani hingkai ani sarai no ang ulo singat khainani musugo hingkai bolo toroi logoi bayang no oboto saimia ani musung mani gang singat se khaina musugo bono hingkai gan bayong bobahai khana ke sanai di যদি sago kokthailam thai sago hingkai ba lai set khainani tapalok di hambai Sini